Мин бастаан арааһа үс кинигэм тула кэпсэтии барыа диэн санаабытым. Сир түннүгэ сүппүт сөҕүн сүрүн сөргүттэххэ уонна кыра история уонна публицистика диэбиттэрин иһин Якутский век бырайыакка стыгы быһыытынан үлэбин дьон-сэргэ санаатын истиэм дии санаабытым уонна оттон арааһа бэйэбиттэн элбэх ыйытыы киириэ уонна хоһоон ааҕыам дии санаабытым. Ол гынан баран оттон бу бүгүҥҥү көрсүһүү ол чэрчиттэн кэҥээн тахсан биир өттүнэн мин бу хас 20 сүүрчэ үс сыллаах айар чинчийэр үлэм отчуота буолбут эбит диэн сыаналаатым. Бу биир дойдулаахтарым, дьонум-сэргэм иннигэр. Оннуттан бу Бу көрсүһүү бу түһүлгэҕэ мин элбэх санааны иһиттим. Оттон олохтон силбэнэн, оҥоһуллан, түмүллэн мин араһа олоҕум биир саҥа таһымыгар тахсыахтаахпын. Онно дойдум дьоно эргэтэ сирим-уотум тыына бэлэмнээтэ диэн ылынным, өйдөөтүм. Онон бу бүгүҥҥү дьоро күнү тэрийбит улуус киин библиотекатыгар, норуот айымньытын дьиэтигэр, салайааччыларыгар барҕа махтал буоллун. Оннуттан бу Таатта тыллаах Таатта дьоно-сэргэтэ бу саха баарын тухары баар буолуохтаахтар. Уонна бу сахаларга үрүҥү үрүҥ, хараны хара диэн арааран өйдүүргэ оннуттан наада буолан норуоттарыгар толук буолар дьону бэлэмнииргэ анаммыт түөлбэнэн буолар. Онуттан бу саха саҥа аныгы үйэҕэ сурук-бичик цивилизация тыы эргиэн эйгэтэ үөскүүрүгэр бу Таатта иһэрэ ол оннук өй-санаа уонна ону норуот көмүскүүр, араҥаччылыыр, хахха оҥорорго туһанар ньыманы үөскэтэр, төрөтөр кыһанан буолбут. Ону ол иссиэбитин, ол ындыыбытын сүгэн барарбыт тухары кырдьык биһи диэки буолуо диэн.